Vaihawmte bung 11. Jephtha sapkikna. Gilead mi Jephtha mi hat hangsan ahi a, kizuaknu tapa ahi. Gilead in Jephtha a suang hi. Gilead zi in tapate a suansak a, a zi tapate a hong pichin un Jephtha a delhkhia ua, a kiangah, Nang zaw ka pa uh inn a gou na luah thei kei ding numei tuam khat tapa na hih ziakin, a chi uhi. Huchiin Jephtha a unaute apan a taimang a, Tob gam ah a teng hi. Jephtha kiangah mi thulimlou pipi a teng khawm ua, amah a zui zel uh. Huai nung deuhin Amon suanten Israelte a dou uhi. Huan hichi ahong hi a, Amon suanten Israelte a dou uleh Gilead upate Tob gama Jephtha a pi dingin a pi kheta uhi. Jephtha kiangah, Amon suante ka dou theihna ding un ka heutupa ding un hong om in, a chi uhi. Jephtha in Gilead upate kiangah, Non hua ua, ka pa inn apan na hon delhkhia uh ahi kei maw? Bang achia na buai tak ua, ka kiangah hong na hi ua? a chi hi. Gilead upaten Jephtha kiangah, Huaiziak tak ahi tua nang lam ka hong ngat nawn uh. Amon suante dou dia ka kiang ua na pai theihna dingin Gilead gama teng tengteng tungah ka heutu ding un na om ding, a chi uhi. Jephtha in Gilead upate kiangah, Amon suante dou dia na hon pi kik nawn ua, Toupan amau hon piak leh na heutu ding un maw ka om ding? a chi hi. Gilead upaten Jephtha kiangah, Nang thu bangbang a ka hih kei uleh i kikal uah hon theihpihpa Toupa ahi ding, a chi uhi. Huchiin Jephtha bel Gilead upate kiangah a hoh ta a, miten heutu dingin a pi penpen dingin a na bawl ta uhi. Jephtha in Mizpa ah Toupa ma ah a thu teng a gen ta hi. Jephtha in Amon suante kumpipa kiangah, Bangchidan a hichibanga ka gam hong dou dia ka kianga hong pai mawk na hia? chiin palai a sawl hi. Amon suante kumpipan, Israelte an Aigupta gam apan a hong pawt lai ua ka gam a hon laksak ziak uh ahi, Arnon apan Jabok leh Jordan tanin, huaiziakin huai gamte lungdamin hon pe nawn mai in, chiin Jephtha palaite a na dawng hi. Huchiin Jephtha in Amon suante kumpipa kiangah palai sawl nawn hi. A kiangah Jephtha in hichiin a chi, Israelten Moab gam a laksak kei ua, Amon suanten gam leng a laksak sam kei uh. Himahleh Aigupta gam apan Israelte a hong pawt un gamdai tawnin Tuipi San a hong tung ua, huai apan Kades ah hong pai uhi. Israelten Edom kumpipa kiangah, Hehpihin na gamah hon ka paisuak ding uh, chiin palai a sawl uh. Himahleh Edom kumpipa in a na ngaikhe nuam kei. Huchi mah bangin Moab kumpipa kiangah a sawl nawn a, himahleh pha a na sa kei. Huchiin Kades ah Israel a omte a om ta uhi. Huchiin gamdai ah a paisuak ua, Edom gam leh Moab gam kimvel ah a pai ua, Moab gam suahlam pangah a pai ua, Arnon lehlam pangah giahphual a sat uhi. Moab gam sungah a lut kei hial uh. Arnon bel Moab gamgi chiang ahi. Israelten Arnon kumpipa Sihon leh Hesbon kumpipa kiangah palai a sawl uhi. Israelten a kiangah, Ka hong thum uhi, ka mun ua ka paina ding un hehpihin na gam tawnin hon paisuak sakin, a chi uhi. Himahleh Sihon in Israelte a gam a paisuak dingin a muang zou kei. Sihon in a mi tengteng a kaikhawm a, Jahaz ah a kikulh a, Israelte a dou ta hi. Toupa Israelte Pathian in Sihon a mi tengteng Israelte khut ah a pia a, amaute a that hi. Huchiin Israelten huai gam ah Amorte gam tengteng a tang ta uhi. Huchiin Amorte gamgi chiang tengteng Arnon apat pan Jabok phai in gamdai apan Jordan phai in a tang vek ta uhi. Huchiin Toupa Israelte Pathian in a mi Israelte ma ah Amorte a hawlkhia a, Bangziaka nang hiai gam luah thei na hia? Na pathian Kemos in nang a tuam dia hon sehsaksa, tang ding hilou na hi maw? Huchiin Toupa na Pathian un ka ma ua a hawlkhiakte uh ka tang ding uhi. Moab kumpipa Zippor tapa Balak sangin na hat zaw ahia? Aman Israelte kinakpihin, ahihkeileh a dou ngei himhim ahia? Hesbon leh a khotate, Aroer leh a khotate, Arnon gamgi naih khopi tengteng a kum 300 tak a ten lai ua bangziaka nang ana la kik lou nilouh na hia? Huaiziakin na tungah thil bangmah ka hihkhial kei, nangman hon dou na tup ziakin ka tungah thil na hihkhial ahi zaw. Toupa vaihawmpa in tuniin Israel suante leh Amon suante kalah thu ngaihtuah hen, a chi hi. Himahleh Amon suante kumpipan Jephtha in thu kha ana ngaikhe nuam kei hi. Huchiin Jephtha tungah Toupa kha a hong tunga, Gilead leh Manasseh gamah a paisuaka, Gilead a Mizpa ah a paisuaka, Gilead gam Mizpa apan Amon suante kiangah a pai zel hi. Toupa kiangah Jephtha a kichiama, Amon suante ka khut a na hon piak leh hichi ahi dinga, Amon suante apan galmuang a ka pai kik nawn chiangin bangpeuh ka inn kongpi apan hon dawn masa penpen Toupa ahi dia, halmang thillat dingin ka zang dih ngeingei ding, a chi hi. Huchiin Jephtha bel Amon suante dou dingin a kuan ta hi. Toupan a khut ah amaute a pe ta hi. Aroer apan Minnith phain Abel Keramim kalah khopi 20 a zou vek a, mi tampi a that hi. Huchiin Israel suanten Amon suante a nusia ta uhi. Jephtha tanu. Jephtha a tenna khua Mizpa a a inn ah a pai a, ngaiin, a tanu in khuangtate toh lamin ana dawn hi. A ta neihsun ahi, amah lou tapa hiam tanu dang himhim a nei kei hi. Huan hichi a hong hi a, amah a muh takin a puante a bot kek a, Ehe, ka tanu, non niamkiatsak mahmah ve, hon mangbangsak mite laka khat na hita, Toupa ma ah lah ka kam ka kan a ka ta ngala, huai lah zu kik thei ka hita kei, a chi hi. Aman a kiangah, Pa aw, Toupa kiangah thu na chiam tak ahihleh, ka kama thu pawt bangin, ka tunga, na kama thu pawt bangin, ka tungah na hih in, Toupan lah na melma Amon suante tungah na phu hon laksak ta ngala, a chi hi. Aman a pa kiangah, Huchibangin kei adingin kihih hen, kha nih sunga ka tang om dia, tangte ah a suk a tou in ka pai dia, ka nungak siangthou hihna ka sun ding, kei leh ka lawmten, a chi hi. Aman, Pai ve, a chi hi. Huchiin kha nih tam dingin a sawlkhia a, a pawt a, amah leh a lawmten tangte ah nungak siangthou hihna a va sun uhi. Huan hichi a hong hi a, kha nih nungin a pa kiangah a hong kik nawn a, aman ana kichiamsa bangin a tungah a hih hi. A tanu nungak siangthou in a om den ta a, pasal toh a lumkhawm ngei kei hi. Israel tanuten Gilead mi Jephtha tanu kum tengin ni li sung a sun zel uhi. Hiai Israelte laka ngeina in a nei ta uhi.